Сывлӑх сунатӑп, эфирта Республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Дмитрий Вериялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкар администрацийӗпе строительство организацийӗпе Шанхай микрорайонта пурӑнакансем пӗр чӗлхе тупнӑ, килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Вӑхӑтпа автомат пуҫтармалла, граната тӗрӗ ывӑтмалла, 3 километр ҫуран чупмалла. Кӑҫал тӑххӑрмӗш хут ҫарпа патриотлӑх лагерӗ ӗҫлет. Шупашкарта ниме йӑлипе Сергий Радонежский ҫветтуя халалланӑ чиркӳ ҫӗкленет. Хулара пурӑнакансем ыркӑмӑллӑх акцине хутшӑнса сертификатсем туянаҫҫӗ. Бизнес ӗҫне пуҫламалла-и, укҫа-тенкӗпе тӗрӗс усӑ курса мӗнле ӗҫлемелле? Ку тата ытти ыйтӑва паян республикӑри ҫамрӑк предпринимательсен ассоциацийӗ йӗркеленӗ тӗлпулура сӳтсе яврӗҫ. Ӑна Чӑваш Енри экономика министрӗ Владимир Аврелькин ертсе пычӗ. Бизнес пӗрлешӗвӗсем социаллӑ пурнӑҫпа экономикӑна аталантарма пулӑшаҫҫӗ. Производство хута каять, ҫӗнӗ йышши технологисем хута каяҫҫӗ, ӗҫ вырӑнӗсем ӳсеҫҫӗ. Ҫавна пулах регионӑн экономика сӑн-сӑпачӗ илӗртӳллӗ курӑнать. Кунта пӗчӗк бизнеса кӳленнӗ предпринимательсене аталанма патшалӑх витӗмлӗ пулӑшу панине те палӑртса хӑвармалла. Патшалӑх программипе килӗшӳллӗн усламҫӑсене малашне те ҫӑмӑллӑхсемпе пулӑшӗҫ. Ӗҫлӗ тӗлпулура ҫамрӑк усламҫӑсем кулленхи ӗҫре сиксе тухакан йывӑр ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Хӑйсен сӗнӗвӗсемпе паллаштарчӗҫ. Пухӑннисенчен пӗр пайӗ ял хуҫалӑхне суйласа илнӗ, теприсем суту-илӳре аталану ҫулӗ тупнӑ. Анчах та вӗсене паянхи куна пӗр ыйту кулянтарать. Суту-илӳ лапамӗсем ҫителӗксӗр пулни, тин ҫеҫ бизнес ӗҫне кӳленнисене пӗлӳ ҫитменни. Республикӑна час-часах тренерсем тата паллӑ бизнесменсене чӗнсе уҫӑ уроксем ирттерни усӑллӑ пулмалла терӗҫ ҫамрӑк усламҫӑсем. Кунашкал ӗҫлӗ тӗлпулу йӗркелени предпринимательсен уҫӑ форумне хутшӑнма май пачӗ. Вӑл федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче ҫурла уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче иртет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Шупашкарти аш-какай тӑкӑрлӑкӗнчи лару-тӑру пирки тахҫанах калаҫма пуҫланӑ ӗнтӗ. Калинин районӗн администрацийӗнче черетлӗ тӗлпулу иртрӗ. Канашлӑва хула администрацийӗн строительство организацийӗн ертӳҫисем тата микрорайонта пурӑнакансем хутшӑнчӗҫ. Хушма килӗшӗве сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн халӑхпа строительство организацийӗ пӗр шухӑш патне тухрӗҫ теме те юрать. Шупашкар хули аталанса пынӑ май планпа килӗшӳллӗн иртнӗ ӗмӗрӗн 70 ҫулсенче хӑпартнӑ ҫуртсем вырӑнне ҫӗнӗ микрорайон ҫӗклеме палӑртнӑ. Кунта пурӑнакансен ҫӗрпе ҫыхӑннӑ документсем пулманран вӗсен ҫурт-йӗрпе хуҫаланма ирӗк ҫук. Муниципалитет ҫӗр лаптӑкне харпӑрлӑха куҫарма вара аукцион урлӑ ҫеҫ пулать. Килӗшсе татӑлнӑ тӑрӑх, подрядчик Шанхай микрорайонта пурӑнакансене саккуна пӑхӑнмасӑр лартнӑ ҫуртсемшӗн тӳлевсӗр хваттер уйӑрма палӑртнӑ. Чылайӑшне ку килӗшет пулсан, хӑшӗ-пӗри вара ниепле те строительство компанийӗпе пӗр чӗлхе тупасшӑн пулман. Договорта кил-ҫурта пасар хакӗпе хакланӑ йӗрке пулманни те тивӗҫтермен ҫынсене. Чӑваш Республикин юстици министрӗ Надежда Прокопьева пӗлтернӗ тӑрӑх, пасар хакне килӗшӳре кӑтартсан икӗ еншӗн те тупӑшсӑр. Строительство организацийӗн кӑтартнӑ хака пӑхса хваттер тивӗҫтермелле пулсан, ӑна туянакансен вара пурӑнмалли ҫурт-йӗршӗн туллин тӳлесе татмалла пулать. Строительство организацийӗпе ҫирӗплетнӗ килӗшӳре кунта пурӑнакансене хӑтлӑ хваттер парасси пирки ҫырнӑ. Малтанах пурне те пӗр пек хваттер пама йышӑннӑ пулсан, хушма килӗшӳре хваттере ҫурт мӗн пысӑкӑшне кура пама килӗшнӗ. Утӑ уйӑхӗн 24-мӗшчен килӗшӗве алӑ пусса ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн вӑл вӑя кӗрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Абрамова, Игорь Зверев. Уйӑх пуҫламӑшӗнчен коммуналлӑ пулӑшу тарифӗсем ӳсрӗҫ. Чӑваш Енри тарифсемпе ӗҫлекен патшалӑх служби хваттершӗн вӑтамран мӗн чухлӗ тӳлемелли ҫинчен паян тӗплӗнрех каласа пачӗҫ. Хаксем хӑпарни ӑшӑпа, электроэнергипе тата шывпа тивӗҫтерекен предприятисенче инвестици программисене пурнӑҫа кӗртнипе ҫыхӑннӑ. Специалистсем пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑтамран хаксем 9% ӳснӗ. Тӗслӗхрен, Хусанкай урамӗпе вырнаҫнӑ улттӑмӗш ҫурта илӗпӗр. Хваттер калӑпӑшӗ 60 тӑваткал метрпа танлашать. Квитанципе килӗшӳллӗн раштав уйӑхне 3400 тенкӗ ытла тӳленӗ пулсан, утӑ уйӑхӗнче ку хак 1400 тенкӗпе танлашать. Улшӑну ҫуллахи вӑхӑтра ӑшӑшӑн тӳлеттерменнипе ҫыхӑннӑ. Юпа уйӑхӗнче ӑшӑ пама тытӑнсан хваттер укҫи 4300 тенкӗ пулӗ. Урӑхла каласан, 340 тенкӗлӗх ӳсӗм. Хваттер укҫине тӳлесе татас енӗпе йывӑрлӑхсем тӳсекенсене субсиди парса пулӑшаҫҫӗ. Ку ҫӑмӑллӑхпа коммуналлӑ тӑкаксем ҫемье тупӑшӗнчен 22% ытларах пулсан тивӗҫтереҫҫӗ. Кӑҫал пӗрремӗш ҫур ҫула илсен асӑннӑ пулӑшӑва уйӑхсерен Чӑваш Енре 16 пин ытла ҫын илнӗ. Вӑтамран вӑл 1100 тенкӗпе танлашать. Пирӗн республикӑри коммуналлӑ пулӑшу тарифӗсем Атӑлҫи округӗпе илсен чи пӗчӗккисенчен пӗри. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Сергей Рябчиков. Республикӑри транспортпа ҫул-йӗр министерстви пассажир турттаракансемпе килӗшӳ тума ирттерекен конкурсри ҫӗнӗлӗхсем ҫинчен пӗлтерет. Республика тулашӗнчи автобус маршручӗсем 81 хула тӑрӑх турттараканнисем 558. Унта конкурс тӑрӑх ҫирӗплетнӗ транспорт хуҫисем ҫеҫ ӗҫлеме пултараҫҫӗ. 2015-мӗш ҫулта муниципалитетсен хушшинче 446 маршрут ӗҫлет. Ҫав йышран 117-шӗн килӗшӳ вӑхӑчӗ вӑйран тухнӑ. Ҫавӑнпа вӗсен тепӗр хутчен конкурса хутшӑнмалла. Республикӑри транспорт министерстви 50 ытла маршрут валли аукцион ирттерессине пӗлтернӗ. Утӑ уйӑхӗн 13-мӗшӗнче 220-мӗш федераци саккунӗ тухнӑ. Унпа килӗшӳллӗн малашне конкурс ирттермелле мар. Ҫапах та юлнӑ 67 килӗшӳ тӑрӑх конкурс кӑларма ирӗк паракан предписани пур. Муркаш районӗнчи полици сотрудникӗсем кунта пурӑнакан укҫине ултавпа илсе тухса кайнӑ ҫынсене шыраҫҫӗ. Преступлени тӑвакансем унччен те йӗрке хуралҫисен аллине лекнӗ пулнӑ. Шалти ӗҫсен министерствин служби пӗлтернӗ тӑрӑх, утӑ уйӑхӗн 22-мӗшӗнче районти полици уйрӑмне 77-ри ял хӗрарӑмӗ 70 пин тенкӗ укҫи ҫухалнине пӗлтернӗ. Пенсионерка кӑнтӑрла хӑйӗн патне икӗ палламан хӗрарӑм килнине каласа панӑ. Вӗсем сан ҫинче пӑсӑк пур, эпир сана пулӑшма пултаратпӑр тенӗ. Ҫак йӑла-йӗркене ирттернӗ май ултавҫӑсем унӑн укҫине ярса илсе куҫран ҫухалнӑ. Оперативниксем ватӑ ҫынна маларах ҫакӑн йышши преступлени тунисен сӑнӳкерчӗкне кӑтартнӑ. Асап тӳснӗ хӗрарӑм ҫавсенчен пӗрне палласа илнӗ. Тепӗр усал шухӑшлӑ хӗрарӑма вара алӑ пӳрни йӗрӗсем тӑрӑх палӑртма пултарнӑ. Хальхи вӑхӑтра полици ӗҫченӗсем вӗсене тытса чарас тесе оперативлӑ ӗҫсем ирттереҫҫӗ. Республикӑри Следстви комитечӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, Улатӑрпа Пӑрачкав районӗсенче пулӑҫсем шывра путнӑ. Улатӑр районӗнчи Стемас ял тӑрӑхӗнчи кӳлӗре икӗ арҫын шывра путнӑ, пулӑҫсем тетел лартнӑ пулнӑ. Вӗсенчен пӗри ӑна тӗрӗслеме аннӑ. Ҫыран патӗнче тӑракан тепӗр арҫын пулӑшу ыйтнине илтнипе тӳрех тӑванне ҫӑлма чупнӑ. Тетелпе ҫыхӑннӑскер шыва путма пуҫланӑ. Ӑна туртса кӑларнӑ ҫӗре вӑл вилсе те кайнӑ. Инкек курнӑ тепӗр пулӑҫӑ Пӑрачкав районӗнчи Рындино патӗнчи кӳлӗре туртса кӑларнӑ. Вӑл та пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлнӑ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх арҫын ӳсӗр пулнӑ. Тема тӑсӑмӗ паян республика кӑларӑм хыҫҫӑн тухакан тӗплӗ калаҫу кӑларӑмра. Унта Раҫҫей МЧСӗн Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗ Людмила Лукина шыв хӑрушлӑхӗ ҫинчен каласа парать. Хурлӑхлӑ хыпар. Пиртен Советская Чувашия хаҫат ӗҫченӗ Лев Васильев уйрӑлса кайрӗ. Ҫемен Элкер преми лауреачӗ, Раҫҫей журналисчӗсен союзӗн членӗ 63 ҫула кайнӑ Лев Леонидович ӗмӗрлӗхе куҫне хупрӗ. Вӑл журналист ӗҫне «Текстильщик» хаҫатран пуҫланӑ. Чебоксарские новости, Вести Чувашии, Республика хаҫатсен редакцийӗсенче вӑй хунӑ. 2005-мӗш ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗнчен «Советская Чувашия» хаҫатӑн корреспонденчӗнче, унтан тишкерӳҫӗре ӗҫленӗ. Журналиста юлашки ҫула ыран Граждански урамӗнчи 19-мӗш ҫуртра 12 сехетрен пуҫласа кӑнтӑр хыҫҫӑнхи икӗ сехетчен ӑсатӗҫ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ӗҫченӗсем Лев Васильевӑн тӑванӗсемпе пӗрле хуйхӑрни ҫинчен пӗлтереҫҫӗ. Сергий Радонежский светтуя халалласа Шупашкарта пысӑк чиркӳ уҫӑлмалла. Ӑна ниме йӑлипе хӑпартасшӑн. Сумлӑ та сӑваплӑ ӗҫри малтанхи сулмаклӑ утӑмсене тунӑ та ӗнтӗ. Пысӑк чиркӗве ҫӗклеме укҫа-тенкӗ пухас тӗлӗшпе ирттерекен чиркӳ стенине ятран хывнӑ кирпӗч ыр кӑмӑллӑх акцийӗ кӑҫалхи кӑрвач уйӑхӗнче пуҫланчӗ. Вӑл мӗнле пынӑ пирки малалла тӗплӗнрех. Ырӑ ҫынна арчари ылтӑн теҫҫӗ халӑхра. Чиркӳ стенисене хӑпартма каякан кирпӗче туянса унта харпӑр хӑйӗн ятне, тӑванӗсен, ҫывӑх ҫыннисен, вилнисен ячӗсене ҫырма пултарать. Сӑваплӑ ӗҫ тӑвакан нихӑҫан та кая юлмӗ. Кун пекки ӗлӗк-авалах вӑл пулнӑ. Кун пек, кун пек веҫех ҫак пек мар ӗнтӗ. Тӗслӗхрен, мӑнастирсене вот ҫак пек асӑнма чуншӑн параҫҫӗ-ҫке мӑнастир е почтӑпа, е алӑран ярса парать ҫак пек хут эпир сирӗн ятсене ҫырнӑ асӑнатпӑр тесе. Ку та вара ҫын пек пулать ӗнтӗ, кирпӗч ҫине ҫырнӑ син ятсене асӑнатпӑр тесе, ак ҫакна вара чиркӳре асӑнаҫҫӗ, ячӗсене кирпӗч ҫине ҫыраҫҫӗ, а куна вара каялла тавӑрса параҫҫӗ, вара ман килте выртатӑп, хӑп та, ага, маншӑн асӑнаҫҫӗ, а пӑртак чун вара савӑнать. Шупашкарта ҫветтуй ячӗпе чиркӳ ҫӗкленине пӗлсен ҫынсем ҫак сӑваплӑ ӗҫе хастар хутшӑнаҫҫӗ. Чиркӳсене ӗмӗрех халӑх вӑйӗпе лартнине пурте лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ниме йӑлипе чӑвашсем ӗлӗкренех пысӑк ӗҫсем туса пыраҫҫӗ. Пӗрремӗшӗнчен, чтобы атте-аннесене асӑнтарса вӗсен каларӑм ҫинчен уже, чтобы вӗсен леш тӗнчере лайӑхрах пултӑр, ҫӑмӑллӑх пултӑр тесе. И тепринчен чиркӳ тума пулӑшни тоже питӗ, мӗнле каламалла, усӑллӑ. Сертификатсене Шупашкарти кашни чиркӳрех туянма пулать. Уншӑн чиркӳ хӑпартмалли кирпӗчӗ ҫине сирӗн ята ҫырӗҫ. Сумлӑ ӗҫе хутшӑнни хамӑршӑн сӑваплӑ пулнине манас марччӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Мария Леончик, Олег Якимов. Федерацин наркотӗрӗслев службин Чӑваш Енри управленийӗ ҫумӗнчи Шупашкарти ача-пӑча полици академийӗн вӗренекенӗсем ҫуллахи вӑхӑтра та канма пӗлмеҫҫӗ. Парӑс лагерьте пурнӑҫ шкулӗнче хӑйсен вӑй-халне тӗрӗслеҫҫӗ. Тӑххӑрмӗш ҫул полици академийӗн ачисем ҫулла 10 кун ҫар йӗркипе пурӑнаҫҫӗ. Апат пӗҫерме вӗренеҫҫӗ, пурӑнмалли вырӑна хӑйсем пӑхса тӑраҫҫӗ, тирпейлеҫҫӗ. Ҫулталӑкӗпех вӗреннӗ япаласене кунта уҫӑ сывлӑшра ҫирӗплетеҫҫӗ. Ирхи ҫиччӗре тӑрса каҫхи 11-ччен мӗн кӑна тумаҫҫӗ. Тӗрлӗ йышши хӗҫ-пӑшала пуҫтараҫҫӗ, винтовкӑсемпе переҫҫӗ. Ирпе каҫпа виҫшер километр чупаҫҫӗ. Сикеҫҫӗ, кӗрешме вӗренеҫҫӗ. Пӗрремӗш хут килнисемпе ӗҫлеме йывӑртарах тесе калаҫҫӗ инструкторсем. Квалификаци экзаменне хӳтӗлеме арҫын ачасемпе пӗртан хӗрачасем. Пурӗ 36 ача пӗр харӑс дистанцие тухаҫҫӗ, вӑхӑтпа автомат пуҫтараҫҫӗ, ҫар тумӗпе чупаҫҫӗ, пӑшалпа переҫҫӗ, граната ывӑтаҫҫӗ тата ытти йывӑрлӑх витӗр тухаҫҫӗ. Пӗтӗмлетӳ тӑрӑх ҫамрӑк спецназовец жетона пилӗк ача тивӗҫрӗ. Чи мухтавлӑ парнене, хура берета, Шупашкарти 42-мӗш шкулта вӗренекен пӗр Юрий Федоров ҫеҫ ҫӗнсе илчӗ. Спорт тата сывӑ пурнӑҫ йӗрки чи кирли пурнӑҫра, палӑртать ҫамрӑк. Ӳссе ҫитсен пӗрисем полици тытӑмӗнче ӗҫлеме ӗмӗтленеҫҫӗ, теприсем – наркотӗрӗслев службинче. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев. Чӑваш Ен спортсменӗсем ҫитӗнӳ хыҫҫӑн ҫитӗнӳ тӑваҫҫӗ. Самбо енӗпе Краснодар крайӗнче пирӗн спортсменсем медальсем ҫӗнсе илнӗ. Самбо енӗпе Раҫҫей шайӗнчи ҫуллахи спартакиада финалӗ Краснодар крайӗнчи Армавир хулинче иртрӗ. Ӑмӑртӑва икҫӗр спортсмен тӑхӑр федераци округӗнчен хутшӑннӑ. Чӑваш Енрен тупӑшӑва ачасемпе ҫамрӑксен самбопа дзюдо спорт шкулӗнче хӑйсен ӑсталӑхне туптакан тӑватӑ спортсмен хутшӑнма тивӗҫ пулнӑ. Вӗсем хушшинче Екатерина Петрова, Виталий Федоров, Наталья Агапова тата Никита Соколов. Ӑмӑрту икӗ кун хушши утӑ уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа 22-мӗшӗччен пынӑ. Пӗрремӗш кунхине пирӗн ентешсем Екатерина Петровӑпа Наталья Агакова ӑнӑҫлӑ тупӑшнӑ. Вӗсем спартакиадӑра кӗмӗл медальсем ҫӗнсе илнӗ. Пӗтӗмӗшле илсен Чӑваш Республикинчи хӗрарӑмсен команди Раҫҫей регионӗсен 29 пӗрлештернӗ командӑсене илсен 11-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Утӑ уйӑхӗн 25-мӗшӗнче республикӑра сывлӑхпа спорт кунӗ тесе йышӑннӑ. Физкультурӑпа спорт министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак кун республикӑри хуласенчи, ялсенчи спорт комплексӗсене тӳлевсӗр кӗртеҫҫӗ. Спорта юратакансем валли массӑллӑ мероприятисем, мастер-классем тата уҫӑ уроксем йӗркелеҫҫӗ. Ҫак кун кӑмӑл пуррисем тӳлевсӗр бассейнра ишме, конькипе ярӑнма, тренажерпа фитнес залӗнче сывлӑхне ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Ку хутӗнче акцине Шупашкар-Арена пӑр керменӗн те хутшӑнать. Конькипе ярӑнакансене икӗ тапхӑрпа йышӑнма палӑртнӑ. Ирхине 10 сехетрен пуҫласа 18 сехет те 45 минутчен тата 19 сехет те 15 минутран пуҫласа 21 сехетчен. Ҫӗнӗ Шупашкарти Сокол пӑр керменӗ те ҫакӑ пуҫарӑва хутшӑнать. Паянхи куна республикӑра 4000 яхӑн спорт керменӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенчен 11 стадион, 736 спорт залӗсем, 67 бассейн, 3500 тренажерпа фитнес-залсем. Тата малашне сывлӑхпа спорт кунӗсем Чӑваш Республикинче ҫурла уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче, авӑн уйӑхӗн 19-мӗшӗнче тата раштав уйӑхӗн 17-мӗшӗнче иртӗҫ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.